Hello loi te ho, tunin Dhanak kiti lungset umtah thusim khat ana ngai u hite. A film kipat pat chun chapang khat school a che dinga kigong kimun ahi. Ama min hi Chotu ahi. Ama hin aneo a pat a hi dammona khat ana nei jeh a hi amit ana cho ahi. Chujouvin numei chapang khat ana kimun, ama min hile Pari ahi. Ama hi Chotu unu ahi. Amani nu le pa hi accident khat a ahinkho hun ana bai phat na hi, anu len le apa len koma hitia chu um bom uva cheng bom ahitai. Amaniu cha school che ding ahi hun jeh in ache masang hun in bu ana hon tan ahi. School alhun lhun hun in Pari te classroom uva test result chu ahin seidoh uvin ahile Pari chun mark ani ha mu lou phat chun school teacher pau chu alungdong lheh jeng tan ahi. Pari hi chapang chingtah ahi jeh hin marks 0 amu vang chun ama hi alung lhadai deh pon ahi. Ajeh chu ama hin class aban kal be louva anaopa toh class kibah a hitia chu lekha sim langa anaopa hi kithopi a makai ding ti hi ama lunggel ahi. Pari in anaopa Chotu angailut dan dan chu ama ding amalam ve louvin anaopa ding joh agel khoh in, hijeh chun aman class aban kal be talouvin anaopa joh lekha sim a akithopi tan ahi. Chotu hi mitcho ahi jeh hin aloi apai teu hin amusei uvin anoisei uvin ahi. Nikhat school a pat a in hung kilen ahin Bhanu kiti pasal khat hin ama hi lampi ana ngah in ahi. Chotu hin kilethuhna ding anei lou jeh hin ama hin Bhanu koma chun na thao thao tan oi, momo te am jon tan akiloi tin aphin in ahivang chun Bhanu in akilethuh thotho kit in Chotu chu asongkhol ho asuhlhah peh in hitichun avo kit tan ahi. Chotu hi songkhol keuva in ahung kile vang hin ama hin kho ana sah deh poi, ajeh chu ama hin ima amu thei lou jeh ahi. In alhun lhun hun hin apa len in aucha hun in cinema ve dingin apui phei hun tai. Cinema lampang ahung kiti tengle Pari hin Shah Rukh Khan ana dei in, Chotu hin Salman Khan ana dei in ahi. Cinema kipat masang chun Pari in banga Salman Khan in amitcho ho, mitna ho kithopi ding tin poster khat amun ahile Pari in jong hiche amu chu ahin sat lhan in langa ahin kichoi tai. Shah Rukh Khan in mitcho kithopi ding ti hi Pari in amu phat chun akipah lheh jeng tai. Hitichun nilhah lhah chun Shah Rukh Khan thot dingin letter ahin jih tan ahi. Letter ajihna chun ama in adei ngai ho jong ajih in chule anaopa mitchona kithopina teitei dingin jong ajih in ahi. Ajing jingkah in Pari in a letter jih chu post office a agathah tai. Hiche letter thotna ding chu stamp angai jeh chun stamp hi Pari in ana kichoh jou tapoi. Hiti ahijeh chun post office a natongpa chun Pari lunggel chu ahet jeh chun stamp chu aman ana behpeh in ana kithopi tan ahi. Pari chun anilhah seh le Shah Rukh Khan thot dingin letter ajih jih jeng in ahi. Hitia ahin ha jih val phat chun post office a natongpa jong chun ahin kithopi theilou phat chun apa len chu Pari letter jih ho chu ahin petai. Hichea post office a natongpa chun apa len koma ahin seina chun, hiche letter ho hi tampi tahtah thot ding jong ahipoi. Hichea mun galhung jongle chance hi 100 lah a 5% ho tobang bou ahijeh hin, eiho dinga hi kon ihet phah ding ham tin aseitan ahi. Hiche post office a natongpa thusei chu apa len chun Pari koma sei ding atin ahile anaopa ding agel khoh jeh chun lungnom monte tin asei tapon ahi. Nikhat a ojanu chu Pari te in a ahungin Chotu chu mitcho school a kaisah a mitcho sim tobangin simsah ding tin ahung seiyin ahile Pari in, kanaopa in nikhat le kho ahin mu teitei ding ahi tin aseiyin ahile anu len jong chun ojanu sei chu ahin pha ana sah tan ahi. Hiche athusei dan u hi ana che ahile Pari hin anaopa hi lekha sima ana kithopi theilou ding ahitai. Chupet tah in anu len in Pari koma, nang hi in a natong ding nahi bouve, naji nei phat le mi in a natong ding, nao ve ding bou nahi jeh ahi, nalekha sim hi nangah ding ahi tin aseiyin ahile chupet tah chun ojanu chun thil khat hi got ding tup ding iti ahile lekha sim hi apoimo ahi tin Pari koma chu school kai nangah lou ding ahi tin aseitai. Ojanun hitia asei phat chun Pari nu len chu alunghangin, keiho insung hi nang kikum ngai poi tin aseiyin ahile hiche pettah chun Chotu in ka unu umlou le kei jong school kai ponge tin alunghang tan ahi. Jan khat Pari in a letter thot ho chu agamaidoh tan ahi. Chuchu aven, ka thilgon kana toh ho jouse hi lolhing lou dei tai tin alungnom mo lheh jeng tai. Ajing jingin akhova Gadu kiti gollhang haosatah khat hin Pari koma Jaisalmer a film katho ding u ahi. Hichea chu Shah Rukh Khan jong hung ding ahi tin asei tai. Chujouvin Par in ahung kile le chun apalen koma, Jaisalmer a nipu in Shah Rukh Khan toh kimuto ding ahi. Kakimuto phat le kanaopa janna dinga kithopina ding kathum ding ahi, tin asei in ahile apalen chun, Jaisalmer hi agam a gamlha ahi, 300 kilometer jot angai e. Hiche lai chu sum jong lut ding ahi, ni ni kijotna laiset ahi, tin asei tai. Jaisalmer langa che ding chu apalen ana nom jongle anulen anop lou ding jeh chun ajan jan in anaopa Chhotu chu Par in athoudoh in Jaisalmer lang jon dingin in chu ahin dalha un tai. Pari teni ucha in tui ahin kipoh un a bottle chu ana van jeh chun atui hon chu don nailouvin ana vachai jeh chun amani jong adangchah lheh un tai. Alangkhat langa ahin dalhah hon anulen le apalen chu akinah un tai. Hichun apalen chun hiche Pari teni ucha ana vetsui jou lou jeh chun nommo asah lheh jeng tai. Alangkhat langa apalen chun ajinu koma chun, Chhotu dammo nahi ahile kel jeh ahi ahi. Nangin nacha tobang a sin lou a, mi cha tobang a nagel jeh ahi ahi. Ken nang kahoupi lom louna chu ahile kei hi dammo kahin, na jong katoh thei lou ahitai, tin asei in ahi. Hitia kihou chai chai hon chun apalen chu Pari le Chhotu nung jui dingin ahung tai. Alangkhat langa Pari teni ucha chu lampi a ahung honna a gari lentol ho khat ana kichol akimun ahi. Ama koma hin tui athum hon in ahile, hiche driver pa chu mipha ana hi jeh chun tui keu hilouvin, achena ding hon lampi chu aseipeh in gari a ahin po tan ahi. Chujouvin marriage a che ho gari khat in ahung tou kit hon tai. Jaisalmer chu hiche lai muna kona gamla tah ahi nalai jeh chun, marriage a che ho lah a mipha khat chun a in a aumsah hon tai. Mipha pa in a chun ahung hon in ahile, achapa Shamsher kiti amani loi khat toh kisuto kit tauvin ahi. Hiche in a chun jan chu akichol hon tai. Ajing in gari khat le gari khat tin aman ji hon in Jaisalmer lang jon in ahung hon tai. Amani hi chapang cha lungthim sat na hi nalai hon jeh in amani hin akitopi hon jouse hi miphan ana la hon in ahi. Nikhat chapang man ho khat in Pari le anaopa chu gari a ahin tousah in ahin pui tai. Gari a tou pet hon chun nehthei ahin nehsah in ahi. Hiche nehthei a chu lou ajao jeh chun amani chomkhat jouvin a imu lhon tan ahi. Lampi a hung nauva meithal choi numei khat in mimanpa gari chu ana demand tan ahile, mimanpa le driver pa chu ajam mang tai. Chupet teh in meithal kichoinu chun gari nung lang chu aga hong doh in ahile, chapang ni amu mu chun ama jong alungdong lheh jeng tai. Meithal choinu chun Pari le anaopa chu amu umna lang a ahin pui tai. Hiche lai mun a chun tehse numei khat ana um in ahi. Hiche tehse nu chun athil sei ho hi aguilhung ji ahi jeh chun Pari koma, nangin nalungtup nadeilhen pen hi namolsona ding ni thum bou kivat tai ahin tipeh tai. Nahet kha hon le namu kha hon lou mi kidang tah khat in nahin kithopi hon ding ahi tin jong asei be in ahi. Ajing jing in amani jong Jaisalmer lang che dingin ahung kipan doh kit hon tan ahi. Lampi a Badrinath kiti khat toh aga kisuto uvin ahi. Ama hin gari ana tol ji ahi. Ama hi vangset um tah in gari accident khat in aji achate ana thi tai. Hiche jeh a hi ama hi alungthim nopmo a hitia hi ana dammo ahi. Badrinath in Pari teni ucha chu hui le nel kithoa konin jong ahin huhdoh in Jaisalmer chena lang dingin jong ahin kithopi in ahi. Chomkhat jouvin mun khat a Gardu toh chun Pari chu aga kimuto tan ahi. Gardu hi agari se a mechanics thilsem hon ana sepdoh lou jeh a hi achena ding mun ana lhung lou ahi. Hiche pettah chun Badrinath truck ho ana tol ji pa chun Gardu gari chu ahin sem in ahile ahin sepdoh peh tai. Chujouvin Pari le anaopa chu Gardu gari neo a chun Jaisalmer lang jon in ahung tauvin ahi. Amun ahung lhun lhun a chun a film shooting bol lut ding u chu cancel ana kibol in Shah Rukh Khan jong ahung tapon ahi. Hiche lai mun a um pasal khat chun Shah Rukh Khan namu nom mong mong hon le lai a pat a 30 kilometer a gamla Ranau kiti a hi film shooting abol diu ahi tin aseipeh tai. Chujouvin amani jong shortcut langa che ding tin nel gam a chun ahung hon in ahile, atahsa chung hon a tui ahung lhasam phat chun ani ni hon in alhu hon in athimil hon tai. Hiche pettah chun melhet le khut in a ucha hon chun hospital aga lhut tan ahi. Melhet lou pan hiche seh seh abol hilouvin anaopa mit kijenna dinga sum jouse jong chu ana pe tan ahi. Chuin Pari akigel in, hiche lai ana kithopi pau hi Shah Rukh Khan hiding ahi tin kinepna lentah ana nei tan ahi. Chujouvin Pari in Shah Rukh Khan tobang amu in aman jong mu tei ding ti chun ahin del in ahile vangset umtah chun ana del pha tapon ahi. Chuin Pari in doctor pa koma chun ahung chu koi ham tin adong in ahile, doctor pa chun ima sei louvin Pari chu ana nuisan in ahi. Hitichun ahung phei in ahile Shahrukh Khan ana thot letter chu table chunga kikoi akimun ahi. Hiche amu mu chun, hiche letter hi mi khat in ana sim teitei ding ahi. Hiche asim chu Shahrukh Khan hi teitei nante tin ama jong kipah lheh jeng tai. Phat chomkhat jouvin Chhotu eye surgery chu lolhing tah in ana kichai in, Pari in ataona man jing ho chu Pathen in asanpeh jeh chun anaopa birthday kum 9 lhin ni chun amit in kho ana mu tai. Hiche nia kipat chun ama hin leiset a hung pengthah ahilouleh ahung peng tiltil a thil jouse mudan in aum tan ahi. Ama jong hitia kho ahin mu phat chun aunu toh kichembom lhon in hinkho nomtah in amaho insung chun ana mang tauvin ahi. Hiti hin thusim chu ana kichai tan ahi. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.